Boss, happy birthday! Thank you. Wait lang. Kamada pa ako. Wait, oops. Wait ko. Wait na. Okay. Tayo ka lang. Wait. Sa itong pinto. Game. Hindi talaga pinansin yung bear na malaki sa gitna. Joke. Hi, Violet! Ano naman? Partner kayo. Oh, ano? Pwede basahin. Ayan na. Okay. Yeah. Birthday. Galing ko kaya. Okay na boss, blow your candle. Make a wish first. Okay. 30! 30 ka na, boss. Salamat! Welcome. Po nakita pang kalat. Tingin ikaw na isang pili. Yan ang gusto mo? Ang dami. Madami sulat. Pwede ka ba mag-change ng mind? Ba? Pinag-change naman. Charot lang. Yan na. Yan napili mo yun. Wait next video. Okay. Open ka na ng gift. Nasya ka sa regalo ko. Oh, may pasensya. Pwede may gunting. Apo, wait lang kami. Apo, gunteng. Whoop! Wow! Oh, Paano see, to, boss? so mamaya, Paganon? yes. So mamaya na lang. May babasahin? Yeah, because it's so haba. Yeah, it's a novela. Yeah. Yeah. Another that's one? Yeah. It's your day. Wow! Naka-blanco pa talaga. Yan yung cake ko. Regalo ko yan sa'yo. Pero ito na yung tunay. Thank you. Nabasa mo na? Later. Oh. Okay. English. Okay. May laman na. No, you read at the back, please. No, Wow. no, not all.
Okay, bubuksan ko pa yung electric fan. Ginawa ko po yan. Lahat ng design. Kaya mukhang bata. Yung nagawa. Ano naman, boss? Bale, lalagyan mo pag nagka-meron. Nice! Nice! Ay, bago. Lalaban mo yan tonight because alis na tayo. Kaya pala! Wow! Sabay. Thank you! Welcome. More. Sapatos na to? Sa New Year naman ang shoes. Dahil sinasuportahan ko ang iyong pagpabalik alindog. Balik alindog program. Wish ka lang. Oh! Sabi ni Will, mga 50-50 daw, both hands. Oh, ilan? 50-50. Thank you. Wala, ano lang. Isa pa. May isa pa? Ay, penguin! Meron? Wala, yung penguin. Bago. Si penguin, si boy. You? Oh, Ozzy. Ozzy. Violet. Okay, remove the ribbon. Okay. Tanggalin mo na. Tanggalin mo. The candle and your happy birthday. Later. Later. Okay. Ayun. Okay, stop. Happy birthday to you. Woot, woot. Ilang slice? Isa lang. Share na tayo. Happy birthday, boss. Thank you, boss. Eh. Bakit puti? Ayan mo na. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Mali. 7, 8, 9? 8 and a half. Mali ito na. Kasi ito kalahati Ah. lang. May snow. Yeah. Ah! Ow! Okay, kain ka na. Thank you.